Da ni reit ar y traeth. Gwbl sgen ti ydi milltir a hanner o draeth tan Clogwyni draw yn Three Cliffs. Ganol nunlla, llonydd neis. Mae o'n eitha unigryw, ti'n bo. Hywel Griffith ydy'n enw i, prif gogydd Beach House Restaurant yn Oxwich. Un o'r cynhwysion da ni'n ddefnyddio ydy cig oen cors halen, gaw y salt marsh lamb. Maen nhw'n pori lawr ar yr gors. Mae'r wyn yn... maen nhw'n blasu well, maen nhw'n fwy tender. Mae o'n gynnyrch gret, ti'n bo. Gyda'r gorau dwi erioed i ddefnyddio. Be sy'n gwneud y cig oen oedd ar y gors o wahanol ydy, fel mae'r llanw'n dod mewn, mae'r llanw'n mynd dros y gwair, a'n hollol wahanol i gwair sy'n tyfu yn y mynyddodd. Maen nhw'n bita pethau fatha samphire, sea purslane, rock samphire. Pam gyrraeddais i yma gynta, y reaction gynta fi oedd sut wyt ti'n rhedeg y restaurant yn y lleoliad yma. 10 milltir allan o Abertawe, ond mae lonydd bach, mae'n cymryd lot o amser. Mae pawb yn nabod rhywun, so ti'n dechrau defnyddio pobl lleol a mae'r gair yn symud allan, so erbyn hyn da ni'n cael bob math o bethau. Mae'n gret cael y perthynas gyda Will a'r ffermwyr eraill. Mae actually un o'r pethau fwyaf lleol efo food miles lleia sgynnon ni. Dwi'n deud nhw union beth dwi isio, ffordd mae wedi torri bob ddim a mynd o mewn. Mae'r perthynas yn agos a da ni'n edrych ar ôl yn gilydd fel yna. Da ni'n onast, ti'n bo, sy'n byd gwirion yn mynd ymlaen yma. Da ni jyst yn ffendio cynhwysion lleol ffantastig. Da ni'n tri nhw efo parch. Da ni'n eitha relaxed yma falle. Ti'n bo, pan ti'n deitha pobl, reit, Jim bi a berchen yr coch glas, Paul sy'n bi ar un coch, a maen nhw'n gwybod enw y pobl bysgota, maen nhw'n amazed, oherwydd dydy o ddim yn rhywbeth sy'n digwydd lot i mwy, bod pethau mor lleol. Ti'n gweld o'n y cwsweriad, mae'n just teimlo lot fwy special ydyn nhw, dwi'n meddwl. Pan mae'r ffermwyr yn dod lawr i'r tŷ bwyta efo'i teulu, mae o'n gret cael ymateb nhw. Maen nhw wrth i bodda. Maen nhw'n edrych ar ôl yr wyn, maen nhw'n geni nhw, maen nhw'n edrych ar ôl nhw dod yn y mewn pan mae'r llanw'n fawr. Yn teimlo bod nhw yn gweld bod gwaith calad nhw efo gwaith calad fi yn dod allan yn rhywbeth really ffantastig.